Isuk-isuk guys, udah ngetrip Surabaya nang terminal Gayatri. Kondisine kok ngene lek isuk. Ini sekitar jam setengah 5 pagi ya guys ya. Ini guys, bis yang saya mau coba Semar. Sopirnya sinten, Pak? No. Surabaya. Oh, sepure kuwi no. Cilik iki. Jombang ya. Tangane gadul. Ayo. Baik. Masuk. Alon-alon. Diri, bayo. Surabaya.
halangan, ditinggal pas sayang-sayangi, pas lagi jeru-jeruni. Ayo, ayo. Jalan
Bayo, bayo, bayo. Aduh.